akuluakulu paja masamba mchezo masiku ngapo apitawo munazunguliratu nkhani yokhuzana ndi amayi ake amene dzina lawo ndi a Loveness Gondwe zaka 36. nkhani yawo inali yonena kuti anamangiridwa kumtengo kumandatu kumeneko ku Mzuzu. chifukwa chani? chifukwa chonena kuti sanapite kukhala nawo pamaliro a aneba awo. posatiratu nkhani imene ija imene tikhupa kuti ambiri tinayiona imene inakhalira komanso mafuteji amene amaonesa kuti amayi amenewo atamangiridwa kumanda tinaonanso ndithu. kwa amene sitinaone tapanga atachi ndi cholinga choti tione mafuteji amenewo. neba kuosapita kumalopero business mota athandizane kulira ndi neba wake ndi azimayi agwirizana agwira ndi kummangirira komanso atapereke ndalama akammangirira kumanda mpaka maliro aike pamene atammasule komanso atalipire ndalama 100,000. Ehetu osama kwegesa maliro kulirana osama kwegesa maliro nkulirana. Ehetu ziri kuno ku Mzuzu Luwinga area 1B. Ehetu kuphekesa maliro ndendiza azimayi zake amukoka maliro aneba. Chabwino taona amene zinakhalira pamenepo ndipo osatira zimenezi apolisi ku Mzuzuko anasakasakatu akuluakulu amene amasogolera kuti zimenezi zichitike. ndipotu anthu amene anali pasogolo popanga mchitidwe umenewu agwidwa pano pa chithunzi chawo ndi chimene tikuchiona chikusewera pa skrini pa topo. ndipo anthu amene wati kuyankhula pano ali mchitoposi cha polisi pa mlandu umene akuwaganizira kuti anapamula pophwanyatu ufulu wa munthu. ndi anthu amenewa amene chithunzi chawo tanena kale kuti ndi chimene chikusewera pa skrini pa topo mayina awo ndi kuti ndi a Patricia Muhango azaka 61, pali a Besta Gondwe azaka 29, enawo ndikuti ndi akasimu Kaira azaka 47, omalizirawo ndi a Wilfred Chiumya azaka 63. amene amayankhulira polisi kuchokatu ku chigawo chimenechi chakumpoto amene watu ndi a Cecilia Mfune asimikiza zakumangidwa kwa akuluakulu amenewa. akuti anthu onse amene wamanga ndikuti alipo folo. tikaonanso pa chithunzi chimenecho zikugwirizana ndithu kuti anthu alipo folo. nawo paja nkhani ndionena kuti anthu amenewa zinachitika posatira kuti amayi amenewo akuti anali aneba akumene kunachitika maliro. ndeno atachitika maliro iwo ananyamuka kupita ku bizinesi yawo kapanga bizinesi mwachizolowezi. ndi kuchoka pamenepo anapeza kuti the other day anapitanso ku bizinesi osapanga atendi zonena kuti kwa aneba awo kuli maliro. aneba aketu very close. ndeti kuziwa monga mwachikhalidwe anthuno timakhala in solidarity kukachitika maliro kupitano kukhazikana. koma amenewa ndikuti sanachite zimenezi amene watu a Loveness Gondwe. ndipo osatira zimenezi community inaona kuti aphwanya chikhalidwe. ndi chifukwa chake anthu amenewa anapita kumene amapanga bizinesi amayi amenewo ndikukatutatu ulendo nawo kumanda kumene anakamangirira. ndipo tenga ndi malamulo a dziko zimenezo nzophwanya malamulo ndi ufulu wawo ndithu osakapezeka kumaliroko. komano zimene anachita akuluakulu amenewa anaphwanya malamulo chifukwa tutisi zokhazo anawalipirisanso ndalama achindaposa yokwana 20,000 malawi kwacha posatira zimene zinachitikazo. komano potengera ndimene nkhani ikuyendera tikatenganawo pa chikhalidwe chakumalawi timaneya zonoti neba wathu akakumana ndi zovuta timapita ndithu kukalirana limodzi. timakhala limodzi mu nthawi zonse. indeto timazindikira kuti timakhala busy zochitika zosiyanasiyana makamaka mtaunimo timakhala ndithu tukathamangathamanga kuti tipezekena ncholinga choti moyo ukhale ukupitirira siku ndi siku. komanso kuyenda limodzi ndi anzathu pamene akhuzidwa ndi mavuto ngati amenewa zimakhalanso bwino. zipambangira kuti mawa zikatigwera ife timathanso kuzafuna anthu amene aja ndi cholinga choti atithandize munyengo ngati imeneyi. faruti enene zona
munthu umalira akakugwera zimakhala zovuta kwambiri sungapange hando wekha umene azonoti upange engage anthu ena ake kamudzi umakhuzidwa mwa njira ina iliyonse kukuthandizira kuti china chonse chiyende bwinobwino. So zimene anachita a Loveness Gondwe amayi amenewa ndi zosayenera tikatenga pachikhalidwe zimenezo sitikwena kuzipanga accommodate mu society. Timathandizana ngati chikhalidwe anthu a Malawi. Komanso zimene zinachitikazo makamaka powatenga kuwamangirira kumtengo zimenezonso zinachitika mosasata malamulo. Chifukwa chake tikuona kuti aboma alowererapo potengeranso kuti kuli maufulu a anthu. Ndiye tikamapanganso ziganizo m'makwalalamu tizilingaliraso kuti kuli maufulu a anthu. Tikapanga zinthu zina zake zophwanya malamulo timapeza kuti tagwaso m'mavuto ngati mene zakhaliramo. Kunali kwabwino kungwaona amenewo kuti apanga zimenezo kuwasiya osalimbana nawo kudikira kuti kuli mawa tuli mabwera chifukwa palibe amene anganene zoti samaferedwa zimenezo ndoti sitingakane. Imfa imatha kufika khomo lina lililonse nawo zimangofunika kuti kungwapanga target anthu amene apanga zimenezo chifukwa ndi mwina akuzitenga kuti ali ndi resources ayende kuthekera kuti china chonse atha kuzapanga okha osafunanso anthu ena ake. Ndi ikafika nthawi ngati imeneyi zimafunikira zoti kuwasiya kuti apange okha nanga siwo anazipanga diassociate ndi society. Ndi mafuna kungwasiya kuti nkhani ngati zimenezo azipange hando okha kupewatu nkhani ngati zimenezi kuti ifeyo amene tapereka chiweruzo titha kukumananso ndi lamulo. Ayi nkhani zake nimene zikuyendera sizoti nomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi makamaka ndi imene chikhalidwe chathu chimayendera komanso umene zakhalira ndi makosana amenewa akasekeredwa mu chitokosi cha polisi. Ngati maganizo amuli nawo muthofotoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel cha Fox News 18 njo ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.